এতিয়া মাননীয় সদস্য শ্ৰী লুনসিং তেৰণ। Neli. Neli Lunsing Teron, Assam Legislative Assembly abangphu nangmansi, Arnam amen pen, en pen seme denglo, aron ateng pen kasonse Bharat kachari aron alo aphan neli ingthir-et ingthirjir pen kroipo. Lapen neli arpu kikhi kekhan esek kephak kepleng, ning kehu, abe kedun, kelangrep amo klemklelo. Anpara neli MLA khi khanbom esek madu aphanta ning kedokde chepaklangkle si neli arpu pen rat aphan klempipo, klempipo nangji an amo klempiponpo pusi Arnam amen en pen pini seme denglo, kardom.